Сот бес аукцион ие Женевада өте сирек кездесетін қызғылт қауқарды таныстырды. Пішіні алмұртқа ұқсайтын асыл тастың салмағы 15 караттан асады. Ұйымдастырушылар 17 мамырдағы аукционда қауқар тастың саудасын 38-ден бастап 48 миллион долларға сатамыз деп отыр. Былтыр қарашада Кристис аукцион үйі осыған ұқсас қызғылт қауқарды 28,5 миллион долларға сатқан еді. Сарапшылар бұл жолғы бағалы зат мөлдірлігі мен тартымдылығы жағынан әлде қайда әдемі деп санайды. Америкалық гемология институты бұл гауқарды қиялға жайыпқа бергісіз қызғылт тас деп атады. Көлемі 15,138. Мұндай тас нарықта бұрын соңды болып көрмеген.